إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماوات والأرض، فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Лераме бусалба нах, боккъала а вай декхар ду шуна АллахӀ Делах кхерар. Боккъала а вай декхар ду шуна оцу АллахӀ Деле вайна гечдар дехарехь сихо яр. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Шех кхеранчунна, АллахӀ Дала Шех кхера а кхерина, Шена муьтӀахь хиллачунна, Шен гечдар дехчунна кечйина ялсамани ю шуна. Иштта ялсамани ю шуна иза, шен шораллин барам сурт хӀоттийча, стигалнашний, лаьттаний юккъехь йолуш йолу оцу барамца, оццул шоьра йолуш йолу ялсамани ю иза, цуьнан йохалла вай дуьстадаьлча, цуьнан яхалла, цуьнан йохалла сурт вайна хӀотталур доцуш. Иштта ялсамани ю шуна иза, АллахӀ Дала Шена чохь вайн бӀаьргашна цкъа а гина доцург, вайн лергашна цкъа а хезна доцург, я цкъа а вайн дегнашна дага а догӀур доцуш долу хӀума Шена чохь долуш, АллахӀ Дала кечйина ялсамани ю шуна иза. Цундела оцу ялсамане сатуьйсуш, АллахӀ Делах кхерар вай декхар ду шуна, оцу АллахӀ Деле вай дерзар вай декхар ду шуна. АллахӀ Деле вай дерза а доьрзуш, хӀора дийнахь вай тобанаш а деш, Далла Ӏеса хиларх вай юха а довлуш, иза вай хьакъ ду шуна, вай декхар ду шуна, лераме бусалба нах. Цундела тахана, лераме бусалба нах, вай билгалдийр ду шуна, оцу ялсаманин сурт хӀоттор ду вай. أيها المسلمون، لقد تكاثرت آيات القرآن العظيم. Къуръан чохь дукха аяташ даьхкина шуна, وأحاديث النبي الكريم. Элчан, صلى الله عليه وسلم, дуккха хьадисаш даьхкина шуна. في وصف الجنة, оцу ялсаманин сурт хӀоттош. وما أعده الله فيها لعباده الصالحين. Шех кхоьруш хилла болуш болчу дикачу лайшна АллахӀ Дала оцу ялсамани чохь кечдина долуш долу хӀума, и ниӀмат, цуьнан сурт хӀоттош дукха аяташ даьхкина шуна, дуккха хьадисаш даьхкина шуна. ХӀунда даьхкина уьш? ترغيبا وحثا لهم على الطاعات. Вай шовкъийла хилийтархьама, вайга доггах хӀара Ӏибадат, АллахӀан муьтӀахь хилар а, АллахӀан Ӏеса хилар дитар а, и ша дерриге вай шовкъийла а долуш, вай шовкъ йолуш, дог дохуш, сатуьйсуш, вайга и дайтийтархьама, ша долуш долуш, ша мел долуш долу Ӏибадат, АллахӀа вайх кхоьруш а долуш, АллахӀан дикане сатуьйсуш вайга и дайтархьама Дала вайна оцу аяташкахь, хьадисашкахь дукха дийцина шуна оцу ялсаманин куц хӀоттош, цуьнан сурт хӀоттош. وذلك لأن الإنسان, хӀунда аьлча адаман, вайн хӀоранна, إذا علم أن الله قد أعد له دارا فيها كل ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. Тахана вайн мел дезаш долу хӀума, вайн бӀаьргана ган мел лууш долу хӀума, вай са мел туьйсуш долу хӀума цу ялсамани чохь хилча, тӀаккха хӀора адаман дагадогӀур ма ду. ХӀора адамо боккъала عنده الرغبة الصادقة, бакъ йолуш йолу, бакъ болуш болу безам хир бу цуьнан. Боккъала шовкъийла дийр ду цо ша деш долу хӀума, марха кхабар хила иза, АллахӀан муьтӀахь хилар хила иза, муьлхха а Ӏибадат цӀеначу даггара дийр ду цо, сатуьйсуш, бакъ долуш долу Ӏибадат дийр ду цо, иштта вочух юхавер ву иза. ГӀийбат дарх, бухӀтан дарх, даккхий кабаирш вайн дойуш ду, Делаца накъост лацарх, иштта куфралли чу вуьгуш долуш долу хӀуманаш Ӏама а дина, оцу массо а вочух юхавер ву стаг. Иштта дика мел деш долу хӀума, дика мел долуш долу хӀума дан гӀоьртур ву иза, хӀунда аьлча и ялсамане шена юьйцуш хезча, оцу ялсамани чу кхачаре сатуьйсуш дийр ду иза хӀорамма. Цундела, أيها المسلمون, тахана и ялсамане йийца вайна дукха хан-зама еза шуна, Къуръано, пайхамаран хьадисашца хӀиттийна долуш долчу суьрташца и йийца вайна дукха хан еза, делахь тахана вай 11 сурт, 11 хӀума билгалдийр ду вай оцу ялсаманенах лаьцна. Доцца вайна хӀоранна а вай деш долуш долу Ӏибадат доггах вайга и дайта, вай хӀора а вочух юхавалийта, вай хӀора а шовкъийла хилийта ша деш долчу Ӏибадатехь. أيها المؤمنون، Лераме бусалба нах, боккъала, أن مكان الجنة, и ялсамани мичахь ю, вайна хаа лаахь, и ялсамани вайна йийцина ю шуна, فهي فوق السماء السابعة, ворхӀаззалгӀачу стигаллий тӀехь АллахӀа кхоьллина йолуш ю шуна ялсамани. ВорхӀаззалгӀачу стигаллий тӀехь ю аьлла билгалдина ду шуна иза. قال الله تعالى, АллахӀ Дала билгалдина ду шуна: ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى, аьлла Дала аятехь къеггина мукъа балийна шуна. Боккъала элчан Жибрил-малик дайра шуна оцу хенан уллехь, Сидратул-Мунтаха олуш болу хен, дитт, беркате хила долуш долу и дитт, и хен, цунна уллехь Жибрил-малик дайра шуна цунна, иштта цунна уллехь عندها جنة المأوى, нехан боьрзам болуш йолуш йолу ялсамани, нах чугӀом болуш йолу ялсамани ю шуна цигахь. قال ابن عباس, боху тӀаккха, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цунна: الجنة في السماء السابعة, ворхӀаззалгӀачу стигаллий тӀехь ю шуна, боху Ибн Ӏаббас, ялсамани. Амма бакъду, ويجعله الله حيث شاء يوم القيامة, амма къематде тӀедеанчу хенахь АллахӀа шена луучу метте дӀахӀоттор ю иза. وجهنم, аьлла цо тӀаккха, жоьжахати, في الأرض السابعة, ворхӀаззалгӀачу латти тӀехь ю хьуна, аьлла цо. وأما, лераме бусалба нах, ялсаманена, ялсамане йолу меттиг билгалдели вайна, ворхӀалгӀачу стигаллий тӀехь тахана ялсамане йолуш хилча, тахана оцу ялсаманен чохь вайн бӀаьргашна цкъа а гина доцург, вайн лергашна цкъа а хезна доцург цу чохь хилча, тахана ма доггах дийр ду-кх муъмин стаг шен Ӏибадат цу чу кхачаре сатуьйсуш. И йолу меттиг билгалдели вайна, оцу АллахӀах теша дезаш ду вай, къематденах теша дезаш ду вай, лераме бусалба нах. وأما عرض الجنة, оцу ялсаманин шоралла вайна хаа деза шолгӀаниг, вайна хиъниг, вайна сурт хӀоттийниг, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху шуна, АллахӀ Дала Ша хӀоттийна шуна оцу ялсаманин шораллиг сурт. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Шаьш кхоьллина, шаьш кхиош волчу шайн Деле гечдар дехарехь сихо елаш шуна. وجنة, иштта ялсамане ехарехь сихо елаш шуна, ялсамане ю иза, عرضها, цуьнан шоралла, عرض السماوات والأرض, стигалнашший, латтий, оццул шора ю иза, أعدت للمتقين, Шех кхерамчу нахана кечйина ю шуна Ша и, боху Дала оцу аятехь. Шех кхерамчу нахана кечйина ю шуна Ша иза. Хьоьжуш лаьтташ ю шуна иза. Шех кхера а кхоьруш, Шена муьтӀахь хиллачу нахана хьоьжуш лаьтташ ю шуна и, боху Дала, سبحانه وتعالى. فهذا العرض, и шоралла ю шуна Дала юьйцуш ерг. فكيف بالطول, ойла ейша тӀаккха цуьнан яхалла, цуьнан йохаллин куц мел доккха хила деза, цуьнан йохаллин сурт мел деха хила деза. КхоалгӀаниг, وأما الوصف العام لنعيمها, юкъане юкъаметтара аьлча, оцу ялсаманен ниӀматашна хӀоттийна долуш долу сурт хӀун ду вайна хиъча, Дала Къуръан чохь юккъера барам хьа а лаьцна, сурт хӀоттийна шуна Шен ялсаманен. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Ца хаьа шуна цхьанний дегӀан, шена дезаш долу хӀума цу чохь, АллахӀ Дала цунна мел дезаш долу хӀума, ойла йича, хьан бӀаьргана ган мел лууш долу хӀума. Ахь са мел тесна долуш долу хӀума цу чохь хир долуш ду шуна. ХӀунда хир ду иза? جزاء بما كانوا يعملون. Тахана дуьнен тӀехь шайн дегӀан дезаш долу хӀума юха а тоьхна, АллахӀна муьтӀахь хилар уьш бахьана долуш, Ша бекхам бийр болуш вай царна, боху Дала, سبحانه وتعالى. Гой шуна, лераме бусалба нах, валлахӀи, тахана вай деш хила долуш долу Ӏибадаташ, тахана вай Ӏаддуьтуш долуш долу Далла Ӏеса хиларехь долуш долу маӀсияташ, АллахӀа вайна бекхам бо шуна кечбина. Ялсамани ю шуна АллахӀ Дала кечйина вайна, Шена чохь вайна бӀаьргана гина а доцуш, вайн лергана цкъа а хезна а доцуш долу хӀума, вайна дага а догӀур доцуш долу хӀума, вайна представлени хир йоцуш долуш долу хӀума, Шена чохь долуш долу ялсамани ю шуна АллахӀ Дала вайна кечйина. Цу хьокъехь, أن النبي صلى الله عليه وسلم, вайн Делан Элчано элира боху: أعددت, АллахӀ, قال الله عز وجل, хьадис къудсий чуьра, АллахӀ Дала боху шуна аьлла элира Элчано: أعددت لعبادي الصالحين, Шен дика хила болуш болчу лайшна Ша кечдинарг хӀун ду хаьий шуна, боху вайн Дала. Дера ду, ما لا عين رأت, цкъа а бӀаьргана гина доцург, ولا أذن سمعت, цкъа а лергана хезна доцург, ولا خطر على قلب بشر, цкъа а адаман дагадеана доцург. И ду шуна АллахӀ Дала муъмин нахана, Делах кхийринчу нахана кечдинарг. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вай деш долу цхьа хӀума эрна доьдуш дац шуна, АллахӀ Дала бекхам бо шуна кечбина лаьтташ. ДоьалгӀа, وأما مقدار ملك المؤمن, цу дийнахь оцу ялсаман чохь бусалба стеган долахь хин долу хӀума, цуьнан бахам хӀун бу вайна хиъча доьалгӀа, فيها, فلا يعلم عظمه إلا الله. АллахӀ воцучунна хуур доцуш инзаре бахам бу шуна оцу ялсаманен чохь хӀора муъмин стагана кечбина. وقد جاء وصف الملك آخر من يدخل الجنة. Амма бакъду, сурт хӀоттийна шуна тӀаьххьара ялсаман чу гӀур волуш волчу стеган хин болу бахам, цу чохь цунна хин долу ниӀмат цунна сурт хӀоттийна. Элчанах дийцинчу хьадисехь, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Элчано элира боху: سأل موسى ربه. Муса-пайхамар шен Деле дехар дира боху: ما أدنى أهل الجنة منزلة, аьлла. Ялсаман чу гӀон болчу нахах уггаре лахара меттиг йолуш волу стаг, уггаре лахара даржехь волу стаг вуьйцур вацара ахь шена, я АллахӀ, элира боху Муса-пайхамар. قال, АллахӀ Дала жоп делира боху Муса-пайхамарна: هو رجل, и къонах ву хьуна, я Муса, يجيء بعدما أدخل أهل الجنة الجنة, берриге ялсаман чу боьдуш берш чу бахийтинчул тӀаьхьа хьавалор ву хьуна иза. فيقال له, цуьнга эр ду хьуна: ادخل الجنة, ялсаман чу гӀо аьлла. فيقول: أي رب، كيف وقد نزل الناس منازلهم؟ Ша муха воьду цу чу, хӀай сан Дела, массара шай-шай меттигаш дӀа ма лаьцна. وأخذوا أخذاتهم, шай-шай бахамашка, шай-шай долахь долчу хӀуманашка дӀа ма бахана уьш. Ша муха воьду цу чу, шен меттиг бу ткъа цу чохь, шен меттиг ма бац цу чохь, ша муха гӀур ву цу чу? فيقال له, АллахӀ Дала тӀаккха цуьнга эр ду боху: тахана дуьнен тӀехь хилла болуш болу, уггаре бехаш хилла болуш болу паччахьаш юккъехь вехаш хилла волу паччахь вуй, оцу паччахьан хилла долуш долу ниӀмат, цунна хилла болуш болу аьтту хьайна хилча реза хир варий хьо? فيقول, оцу стага эр ду боху: رضيت رب, со реза ву хьуна, хӀай сан Дела, аьлла. فيقول له, АллахӀ Дала цуьнга эр ду тӀаккха: لذلك ومثله ومثله ومثله, доьазза оццул, кхин оццул, кхин оццул. فقال في الخامسة, пхоьазлагӀа ша олучарна жоп луш АллахӀа элира цуьнга: رضيت ومثله، فقال, оцу лайно элира тӀаккха шен Деле: رضيت رب, хӀай сан Дела, со реза ву хьуна. Со реза ву хьуна, элира цо, шена доьалгӀа, пхоьалгӀачунна тӀекхаьчча, цо и жоп луш, оццул, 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 оццул аьлча, رضيت رب, элира цо, со реза хилла хьуна, хӀай сан Дела. فيقول, тӀаккха АллахӀ Дала эр ду цуьнга: هذا لك وعشر أمثالها. Цул а кхин иттаза лакхара делира ша хьуна цу чохь. Кхин хӀун ду хаьий хьуна ша хьуна цу чохь лур дерг? ولك ما اشتهت نفسك ولذت عينك. Хьуна хьан дага деана долу хӀума хир ду хьуна цу чохь, хьан бӀаьргана ган сатесна долу хӀума хир ду хьуна цу чохь. رواه مسلم, имам Муслима далийна хьадис. ТӀаьххьара уггар лахара даржехь волуш волу стагана и ниӀмат цу чохь хир долуш хилча, хӀай лераме бусалба нах, ойла еш тахана. Муха дийр дац АллахӀана, سبحانه وتعالى, Ӏибадат тахана, дегӀана дезаш долуш долу хӀума, Далла Ӏеса долуш долу хӀума Ӏад муха дуьтур дац тахана? Оцу ялсамане сатуьйсуш волуш волу стага, оцу бахаме, оцу хӀусаме сатуьйсуш волуш волу стага тахана Далла муха Ӏеса хир ву, ойла еш тахана? ПхоьалгӀаниг: وأما صفات أهل الجنة. Ялсаман чу гӀон болчу нехан сифаташ муха хир ду хаа деза вайна. Ялсаман чу гӀон болчу нехан сифаташ дийцина шуна вайна. فهم على صورة أبيهم, вай да Адам, عليه السلام, цуьнан суьртехь хир ву боху цу чохь хӀора стаг, في الهيئة, куц, барам, والطول, лакхалла, والحسن, хазалла, والجمال. Элчано элира, عليه الصلاة والسلام: إن أول زمرة, уггар хьалха, يدخلون الجنة, ялсаман чу гӀон болу тоба, على صورة القمر, бетта, ليلة البدر, бутт юккъе баханчохь хьакхетта болуш болу бутт буй, цуьнан долу нур муха ду, оццул нуьрехь хир бу шуна уьш. والذين يلونهم على أشد كوكب دري في السماء, иштта стигалахь, إضاءة, нур луш лепаш долуш долу седарчий санна кхидӀа богӀуш берш, иштта цу ялсаман чу гӀур болуш болу нехан сифат и ду шуна. Нуьре хир болуш, хаза хир болуш, къегина хир болуш, لا يبولون, хьотӀа гӀуллакх деш хир бац уьш, ولا يتغوطون, хьашт хир дац церан, ولا يمتخطون, я мара эхар, ولا يتفلون أمشاطهم, я багара шатта хӀума ялар хир дац церан, ورشحهم المسك, церан охьадогӀуш долу хьацар миск хьожа йолуш хир ду церан, ومجامرهم الألوة, الألوة олуш долу уггаре хаза хьожа йогӀуш йолу дечиг хир ю церан, ягош йолу хӀума, хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума, وأزواجهم, церан хӀусамнаной, الحور العين, حور العين олуш болуш болу хӀусамнаной хир бу церан, أخلاقهم على خلق رجل واحد, церан амалш, Церан гӀиллакхаш цхьаьна къонахчун долуш долу гӀиллакхаш массеран цхьатера цхьабосса, على صورة أبيهم. Церан халкъ а, церан кхоллар а, церан гӀиллакх, церан амал Адамийн долуш долу гӀиллакх, амал хир ду церан. 60 ذراعا في السماء. 60 дол, аьлча 30 метр, 30 метр лекха, иштта лекха дегӀмаш долуш хир бу уьш оцу ялсаманен чохь болуш болу нах. Вай да Адам, Ӏалайхиссалам, 60 дол оццул лекха хилла аьлла дийцина ду. رواه مسلم дуьйцу и хьадис. Цул тӀаьхьа ялхазлагӀа вайна хаа дезарг: وأما وصف زوجاتهم من الحور العين. Тахана цу чохь бусулба нахана АллахӀ Дала кечбина болуш болу хьурул-Ӏийнаш, церан куц хӀоттийна Дала, царна сурт хӀоттийна Дала. فأعظم من أن يحيط به الوصف، ولكن يجب أن نعلم هاهنا أن جميع الأوصاف التي وردت في الحوريات هي نفسها أوصاف للمؤمنة إذا دخلت الجنة. Тахана хӀинца вай оцу ялсаманен чохь Дала цу чохь кхоьллина хилла болуш болу зударийн сифаташ, церан куц, церан хазалла, тахана дуьнен тӀехь Далла муьтӀахь хилла болуш болу вай зударий а, вай йижарий, массеран а, масала, дуьнен тӀехь хилла болуш болчу зударийн куц-кеп церачул оьшуш хир долуш дац шуна. И хаа деза вайна. Церан доллу куц-кеп, церан доллу сифат долуш хир бу уьш аьлла дийцина шуна. ولذلك فلتبشر المؤمنة, цундела вай кхаъ боккху тахана, التقية, Делах кхоьруш йолуш йолу зудчун, шен цӀийнан дена муьтӀахь а йолуш, بأعظم الجزاء والنعيم. АллахӀ Дала кечбина дукха боккха бекхам бу цунна, ялсамани ю цунна Дала. قال الله تعالى, хӀинца оцу чохь хир болуш болчу хьурул-Ӏийнийн сифат дуьйцур ду вай, Дала хӀоттийна долуш долу куц, وحور عين. Хьур-Ӏийн олуш болуш болу мехкарий бу уьш, كأمثال اللؤلؤ المكنون. ЧӀогӀа ницкъала лардина долуш долчу жовхӀарх тера хир бу уьш. Ницкъала лардина, цхьанне гойтуш доцуш, дӀа а къевлина, оцу жовхӀарх тера хир бу уьш. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. Цхьатера, цхьабосса, берриге а цкъа а арабовлаза болуш хир бу уьш. وقال الله تعالى, юха а боху Дала: فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. Хьол хьалха цунах кхетта а воцуш адам я жин, шен цӀийнан деца бен бала а боцуш, иштта хӀусамнаной хир бу уьш. فبأي آلاء ربكما تكذبان. كأنهن الياقوت والمرجان. Якъут-маржан олуш долу жовхӀарш ду-кх уьш хаза. Оцу жовхӀаршах тера хир бу шуна уьш. وعن أنس بن مالك, ва дуьйцу, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла аьлла: ولقاب قوس أحدكم من الجنة خير من الدنيا وما فيها. Тахана ялсаманен чохь шух цхьанна шад охьайиллал йолу меттиг, валлахӀи, дика ю шуна хӀокху дуьнен тӀехь мел долчу хӀуманалла, дуьненалла. ولو أن امرأة من أهل الجنة, аьлла-кх тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ялсаман чуьра цхьа зуда, اطلعت إلى أهل الأرض, дуьнен чу хьажар цуьнан бӀаьрг кхетар нисделча, لأضاءت ما بينها ولملأته ريحا. Вай Делора, хӀара дуьне къагор ма дара цо, цул совнах хӀара дуьне хазачу хьожанах доккхур ма дара цо, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ولنصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. Оцу хӀусамнанна хьуна хин йолу, оцу ялсаман чохь хьуна хин йолуш йолу хӀусамненан, оцу зударийн коьрта туьллуш йолу цхьаъ, корона эр ду-кх вай цунна, кечлуш, коьрта туьллуш йолчу хӀуманан хазалла моццул ду хьуна аьлча, хӀокху дуьненал, хӀокху дуьнен чохь мел болуш болчу бахамал хаза ма ю и хӀума цуьнан коьрта туьллуш йолу, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. رواه البخاري дуьйцу и хьадис. Цул тӀаьхьа, лераме бусулба нах, ворхӀазалгӀа вайна хаа деза: وأما طعام أهل الجنة وشرابهم. Тахана оцу ялсаман чу баханчу нехан яар, церан малар, церан даар-малар хӀун хир ду? إن المتقين في ظلال وعيون. Боккъала Делах кхерам хилла болуш болу нах ӀиндагӀашкахь, иштта татолаш охьаоьхуш долу хиш уллехь хир бу шуна уьш. وفواكه مما يشتهون. Царна дага беана хилла болу стом хир бу шуна царна. Царна дага деана долуш долу ризкъ хир ду шуна царна, юург мега хир ю шуна царна. كلوا, эр ду цаьрга, واشربوا, яа а яалуш тахана, мала а малалушний, هنيئا بما كنتم تعملون. Тахана чӀогӀа маьрша шайн паргӀат юуш Ӏийр ду шу, шайн молуш Ӏийр ду шу, хӀунда аьлча аша дуьнен тӀехь къахьегара, аша дуьнен тӀехь Ӏамалш йира, шу Делах кхийрара, эр ду цаьрга Дала. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: إن أهل الجنة, ялсаман чу бахана болу нах, يأكلون فيها, Цу чохь юуш хир бу шуна уьш, ويشربون, молуш хир бу шуна уьш. Амма бакъ ду, уьш юуш хир бара аьлла, уьш молуш хир бара аьлла, ولا يتفلون ولا يبولون, церан арабахар гӀуллакх иштта жима хьашт кхочушдар и гӀуллакхаш хир дац церан. ولا يتغوطون ولا يمتخطون, я мара эхар и хӀума хир дац церан. قالوا, тӀаккха шаьш хаттар дира боху элчане: فما بال الطعام, тӀаккха оцу яаман хӀун до те йиъна аьлла. قال, оцу яамах хӀун хир ду аьлла. يأهم, шайна самукъаллина юур ю цара, шайна эша а эшна, мацбелла тахана дуьнен тӀехь санна, оцунна юур яц цара. Амма бакъ ду, и дӀаялар кеп муха хир ю аьлча, قال: جشاء ورشح كرشح المسك. Иштта хьацарций а, эппаш дахарций а дӀаер ю церан иза. يلهمون التسبيح والتحميد. Иштта субханаллахӀ, алхьамдулиллахӀ бохуш Далла тасбихь, тахьмид хир ду церан, كما تلهمون النفس, са мел доккху цара, са мел доӀа Далла хастам беш хир бу уьш. وقال عليه الصلاة والسلام, цхьа стаг веара боху жуьгтех волуш. فقال, цо элира, أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамар волчу цхьа стаг веара, رجل من اليهود، فقال: يا أبا القاسم، ألست تزعم أن أهل الجنة يأكلون فيها ويشربون؟ Ахь ца бахара, ялсамани чу бахана болуш болу нах юуш хир бу, молуш хир бу? فقال رسول الله: بلى والذي نفسي بيده. Ша шен дегӀ карахь долчу, шен са карахь долчу Делах дуй ма бу ша. Дера бахара, уьш юуш хир ма бу хьуна. إن أحدهم ليعطى قوة 100 رجل في المطعم والمشرب والشهوة والجماع. Оцу ялсамани чохь волуш волчу стагехь ницкъ хир бу хьуна, 100 стагехь болччул ницкъ хир бу хьуна цунна, юучунна тӀехь, молчунна тӀехь, иштта хӀусамненца долчунца, массо а хӀуманна 100 стагехь болуш болу ницкъ болуш стаг хир ву хьуна иза. رواه أحمد وصححه ابن القيم. أيها المسلمون، افرحوا, тахана даккхийде деза шуна вай. وابشروا, тахана вайн кхаъ бу шуна и боккха. فإن الجنة, и ялсамани, حياة لا موت فيها, цу чохь валар хир долуш дац шуна. Иза дахар ду шуна, бакъдолу дахар и ду шуна. وشباب, жималла ю шуна иза, لا هرم بعده, цул тӀаьхьа къежалур вац шуна цхьа а ялсаманен чохь. وصحة وسعادة, валлахӀи, боккъала ма чӀогӀа декъалло ю иза. Ма йоккха сийлалла ю иза. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Делан элчано цхьана дийнахь элира боху: ينادي مناد, кхайкхар догӀур ду шуна ялсаманен чохь: إن لكم, ай шен лайш, боккъала шуна, أن تصحوا فلا تسقموا أبدا, шу даим могуш лаьттар ду шуна, шу таханчул тӀаьхьа цкъа а я ца могуш хир дац шуна шу. وإن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا, шу даиман дийна хир ду шуна, шу цкъа а таханчул тӀаьхьа лийр долуш дац шуна. وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا, шу даим кегий лаьттар ду шуна, къона лаьттар ду шуна, шу цкъа а къежалур дац шуна, я даккхий хир дац шуна. وإن لكم أن تنعموا فلا تبأسوا أبدا, баккъала тахана дуккха диканашкахь Ӏийр ду шу, аша шуьга хӀара хӀума дӀадер долуш ду шуна аьлла, шуна доза тоха цхьа а вац шуна. ТӀаккха Делан дош дийшира боху цо: ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. Цаьрга кхайкхам бийр бу боху Дала, ялсамани чу баханчаьрга: хӀара ялсамани боккъала шуна ирсийла кхаьчна ю шуна, аша дуьнен тӀехь йина хилла йолуш йолу Ӏамал бахьана долуш. Хьовсийша, лераме бусалба нах. АллахӀ Дала вайна кечдина ма хаза ниӀмат ду вайна, ма доккха ниӀмат ду вайна. Тахана тӀаккха муха хир ву хьекъал долуш волу муъмин стаг, АллахӀ Далла Ӏеса? Муха долуьйтур ду цо шегара вониг? Муха дийр ду цо зина? Муха дийр ду цо къаркъа малар? Муха вуьйр ву цо стаг? Муха вуьйр ву цо зуламца стаг? Ойла ейша тахана, лераме бусалба нах. Тахана муха дийр ду гӀийбат, муха дийр ду къинош? Оцу ялсамане сатуьйсуш волчу стага муха дуьтур ду тахана ламаз, шена тӀедиллина долуш долу фард? Муха вийр вац АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьаъ? Шегахь йолуш йолу ширкият Ӏамалш дӀа муха йохур яц? БидӀият, иштта бусалба дин тӀедеана долуш долу хӀуманаш, бух боцуш долу хӀуманаш дӀа муха дохур дац тахана? Оцу дене, оцу ялсаман ниӀматашка сатуьйсуш волчу стага тахана шен дахар нисдина, шен Делах кхера а кхоьруш, шен чохь паччахьалкх хӀоттийна, ислам дино ма боху, дӀа муха хӀуттур вац? Боккъала АллахӀ Дала шен къинхетамца, шех кхера ма-деззара кхеранаш кхоьруш хилийта войла вай. АллахӀ Дала вай хӀусамашкахь, вай дахар АллахӀ реза волчу кепара дӀанисдойла вай. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم فاستغفروه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المسلمون، فإن سألتم عن أبواب الجنة، оцу ялсаманин неӀарш хезна вайна юьйцуш, оцу ялсаманин неӀарш ю шуна, فإنها ثمانية، бархӀ неӀ ю шуна ялсаманин. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: في الجنة ثمانية أبواب، ялсаманин бархӀ неӀ ю шуна, باب يسمى ريان، иштта оцу ялсаманин неӀарех цхьана неӀаран цӀе ю шуна Райян аьлла цӀе йолуш, لا يدخله إلا الصائمون، марханаш дукха кхаьбна хила болуш болу нах, марханаш кхаьбнарш бен цу чу гӀур боцуш. رواه البخاري дуьйцу и хьадис. Цул тӀаьхьа Ӏан Ӏутбатах дуьйцу хьадис хӀара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь خطب، хутба дира боху, فحمد الله وأثنى عليه ثم قال: أما بعد. Шен асхьабашна хутба а дина, Далла хастам а бина, цул тӀаьхьа أما بعد аьлла вистхилара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира: فإن الدنيا, аьлла, хӀара дуьне, валлахӀи, дӀадер долуш ду шуна, хӀара дуьне стенах тера ду шуна аьлча, цхьана пхьегӀи чу чуйоьттина йолу хӀума, масала, даьтта делахь, тӀо балахь, и цу чуьра охьаӀанийча, цу чохь мел йолу хӀума охьа а яхана, цу чохь бух йисина цхьа хӀума гӀуллакх цунна тӀелетта гонда, оцунах тера ду шуна, хӀара дуьне дӀадер долуш ду шуна, элира цо. Юха цул тӀаьхьа, валлахӀи, элира Элчано, боккъала шу шайн Деле дӀадоьрзур долуш ду шуна. И хӀун меттиг ю хаьий шуна, шу дӀагӀон долу меттиг, шу доьрзун долу меттиг, шу цӀа гӀон долу меттиг хӀун меттиг ю хаьий шуна? И دار لا زوال لها, цкъа а кхин дӀаер йоцуш, даиман лаьттина йолуш йолу хӀусам ю шуна шу дӀагӀуш ерг. فانتقلوا بخير ما بحضرتكم, элира Элчано тӀаккха. Баккъала шу цу метте дӀадоьлхуш хилча, диканца дӀа хӀунда ца доьлху шу? Шайгахь шорта диканаш долуш дӀагӀо цига, элира цо. فإنه قد ذكر لنا أن الحجر, юха Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, يلقى من شفة جهنم فيهوي بها 70 عاما. Жоьжахати чуьра охьахецна болуш болу тӀулг эцу шен бухарчу, шен оцу бухарчу метте охьакхочуш, цуьнан зама, оцу юккъехь хилла йолуш йолу зама 70 шарахь, оццул еха заман чуьра цхьана метте охьахецабелла и тӀулг охьа чу ца кхочуш дӀабоьдуш хиллера иза. لا يدرك لها قعر, цуьнан кӀоргалле охьа ца кхочуш, оццул кӀорга жоьжахати ю иза. ووالله, тӀаккха и жоьжахати юьйцучу хенахь, пайхамар элира бохуш, ووالله, ша Делах дуй ма бу, لتملأن, и жоьжахати юзур йолуш ма ю Дала аьлла. ولقد ذكر لنا, оццул кӀорга йолу и жоьжахати АллахӀ Дала юзур йолуш ма ю аьлла. Юха цул тӀаьхьа, ولقد ذكر لنا أن ما بين مصراعين من مصاريع الجنة مسيرة 40 سنة. Юха ялсаманен неӀарш юьйцучу меттехь, оцу неӀаран йоккхал барам буьйцучу меттехь, оцу неӀаран, хӀора неӀаран юккъехь йолуш йолу барам, масала, оцу неӀаран юкъ ю, цуьнан шоралла юьйцучу меттехь, Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, 40 шарахь некъ балла оццул шора йолуш и неӀ, иштта бархӀ неӀ ю шуна оцу ялсаманин аьлла. وليأتين عليها يوم, элира тӀаккха Элчано, вай Делора дуй ма бу ша. Цхьа де догӀур ма ду, وهو كالزيز من الزحام, и ялсамани хьалаюзур йолуш. Оццул шора йолу и ялсамани АллахӀ Дала и хьалаюзур йолуш цхьа де догӀур ма ду шуна аьлла. Цундела, лераме бусалба нах, иштта яккхий ялсаманенаш ю шуна вайга хьоьжуш. وأما أنهارها, оцу ялсаманенаш чохь татолаш ду шуна. Дала Къуръан чохь дийцина вай догӀуш долу хиш. مثل الجنة, ялсамане куц муха ду хаьий шуна цуьнан сурт? التي وعد المتقين, муттакъун. Тахана Делах кхоьруш болчу нахана ша лур ю аьлла Дала кечйина йолу ялсамане, فيها أنهار من ماء. Хин татолаш ду шуна цу чохь. ماء غير آسن, чекх са гуш, боьха доцуш, седа санна сирла хиш ду шуна цу чохь. وأنهار من لبن, шурий татолаш ду шуна цу чохь. لم يتغير, хийцалур йоцуш и шура. طعمه, цуьнан чам хийцалур боцуш. وأنهار من خمر, иштта малар хи татолаш ду шуна цу чохь. لذة, чӀогӀа чомехь долуш, للشاربين, молуш болчарна. وأنهار من عسل, иштта مصفى, цӀена моз, цӀена, цхьа а шеко йоцуш долу цӀена моз, مصفى, цуьнан татолаш ду шуна цу чохь. ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم. Оцу ялсаманин чохь массо а кепара стоьмаш ду шуна, АллахӀа гечдар ду шуна. Цул тӀаьхьа 10-гӀа, лераме бусалба нах, оцу ялсаманин чохь хин долуш долу хӀусамаш, цу чохь хин йолу гӀаланаш. فلبنة من فضة ولبنة من ذهب, церан пенарш хьаладоьттина долу дети, деши кибарчигаш вовшийн тӀекӀел йоьттина, масала, оцу кепара деши, дети, масала, оцу кепара куц хӀоттийна вайна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аби ХӀурайрас дийцинчу хьадисехь: قلنا يا رسول الله الجنة ما بناؤها, аьлла, хаьттира шаьш. Я РасулаллахӀ, ялсаманин чохь хӀусамаш ю боху, и хӀусамаш барам цуьнан куц хӀоттехьа тхуна, цуьнан сурт хӀоттехьа аьлла. قال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: لبنة من فضة ولبنة من ذهب. Деши, дети тӀулгаш хир ду цу чохь тӀекӀел дихка доьттина. وملاطها المسك الأذفر, иштта юкъа миск оцу юккъехь хаза хьожа йогӀуш йолу, и шиъ вовшах хӀуттуш. وحسباؤها اللؤلؤ والياقوت. Цу чохь хьо тӀехула волавелла дӀавоьдучу хенахь хьан бухахь когаш хьошан долу латта, якъут а, луълуъ олуш долу жовхӀарш тӀехула лелаш хир ву хьо. وتربتها الزعفران, цу чохь долу латта заӀфаран олуш йолчу хӀуманан латта хир ду цу чохь, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, лераме бусалба нах, тахана АллахӀ Дала и ниӀмат кечдина ду шуна, тахана аша хьоьгуш долу къа, тахана шу Далла муьтӀахь хилар, АллахӀ бохург тӀе а лаьцна, элчано бохург тӀе а лаьцна, элчанна муьтӀахь хиларца, тахана АллахӀан Ӏеса хилар хьайн дегӀах къаста а дина, хьо АллахӀана тӀеверзар бахьана долуш, АллахӀа хьуна кечдина доккха ниӀмат ду хьуна. ТӀаьххьара, 11-гӀа, АллахӀ Дала Шен муъмин лайшна кечдинарг билгалдийр ду вай. وأما أعلى نعيم الجنة فهو رؤية الله. Уггар доккха дика Дала Шен лайшна динарг оцу ялсаман чохь АллахӀ Дела гар ду шуна. رؤية الله تبارك وتعالى ومحادثته. Хьоьца хьан Дала хьо кхоьллина волу хьоьца къамел деш, хьоьга вистхуьлуш, хьо Цуьнга вистхуьлуш. وحلول رضوانه, хьан АллахӀ Дела хьуна реза хила. وجوه يومئذ ناضرة. Цу дийнахь, боху Дала, яххьаш хьоьжуш хир ю шуна. إلى ربها ناظرة. Шайн Деле хьоьжуш хир бу уьш, шайн Дела гур ву царна цу дийнахь. Ойла еш тахана, цул доккха ниӀмат хӀун ду тахана? Къематдийнахь ялсамани чу а вахана, хьайн Далла, хьайн АллахӀ Деле хьежар. Цхьана дийнахь шаьш хевшина а долуш, элчанна юххехь асхьабаша боху: إذ نظر إلى القمر. И буьйса муха яра хьуна аьлча, чӀогӀа бутт селла баьлла буьйса яра иза. Цо элира тӀаккха шаьш охьахевшина а долуш, и дӀа бутт гой шуна аьлла. فقال: أما إنكم, и шуна гуш болу и бутт санна, سترون ربكم كما ترون هذا القمر. Вай Дела вара, и бутт санна шайн Дела гур ма ву шуна, шайн бӀаьргашна, элира цо, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. لا تضامون في رؤيته. Я и Дела гарца, цуьнан серло, цуьнан нур, цуьнан хазалла шайна и гича шайн бӀаьргашна я зе хир дац шуна, я новкъарло хир яц шуна. Тахана малхе хьаьжча, бетте хьаьжча стагана цуьнан нуро жима новкъарло йо-кх цо. Иштта и новкъарло хаалур яц шуна. فإن استطعتم ألا تغلبوا, тӀаккха элчано элира боху, дан догӀалушна элира цо тӀаккха асхьабашка. Шайн ницкъ ма кхоччу, ألا تغلبوا على صلاة, ламаз тӀехь кӀадо йой, ламаз юьту агӀо ма елушний. Къаьсттина قبل طلوع الشمس, Ӏуьйра ламаз, малх хьакхетале деш долу ламаз, وقبل غروبها, и малх чубузале деш долу ламаз. Къаьсттина оцу шина ламаз тӀехь, аьлла элчано, رواه مسلم, дуьйцу и хьадис. Къаьсттина оцу шина ламаз тӀехь кӀадо ма яхьара аша, шайн АллахӀ Дела гур волуш ву шуна, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха: إن الله تبارك وتعالى يقول, АллахӀ Дала, لأهل الجنة, ялсамани чу баханчу шен дикачу лайшка эр ду боху: يا أهل الجنة, хӀай ялсаманин дай. فيقولون, цу чу баханчара эр ду: لبيك ربنا وسعديك. ХӀай тхан Дела, тхо хьуна хьалха ду хьуна, тхо хьоьга ладоьгӀна ду хьуна, тхо хьуна муьтӀахь ду хьуна. فيقول: هل رضيتم؟ Со шуна реза хиллий? Яъни, هل رضيتم, шу суна реза хиллий? Шу суна реза хиллий, ас шайна бина болуш болу бекхаман? ХӀоккхул хазачу ниӀматашка ас шу кхачийча, аша дуьнен тӀехь шен дуьхьа Ӏадитина долу хӀуманаш, ас шен дуьхьа дина долуш долу хӀуманаш бахьана долуш, хӀокху ниӀматашка ас шу кхачадар бахьана долуш, هل رضيتم, шу реза хиллий шена? فيقولون, оцу наха эр ду: وما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم تعط أحدا من خلقك». Я АллахӀ, муха хир дац тхо хьуна реза, дера хила, тхо хьуна чӀогӀа реза хилла хьуна. Тхо муха хир дац, ахь цхьанне а ца делларг, кхечарна ца делларг, тхуна дала а делла, тхо хӀокху ниӀматашка ма кхачийна ахь. ТӀаккха АллахӀ Дала эр ду цаьрга: فيقول: أنا أعطيكم أفضل من ذلك. Ша цул а доккханиг лой ша шуна хӀинца. قالوا: يا رب. ТӀаккха АллахӀан дикачу лайша эр ду боху Деле: وأي شيء أفضل من ذلك؟ Я АллахӀ, кхин доккха хӀун ду техьа, кхин доккха хир ду техьа, тхуна дала кхин хӀун ду техьа аьлча? فيقول: أحل عليكم رضواني. Боккъала а ша реза хили шуна. فلا أسخط عليكم بعده أبدا. Таханчул тӀаьхьа цкъа а со шуна оьгӀазвур волуш вац шуна. Таханчул тӀаьхьа ша даиман хила долуш долу шен реза хилар чекхдели шуна. Боккъала а ша кхин цкъа а тӀейогӀуш шуна оьгӀазвур вац шуна. Аьлла, чӀогӀа шена дика хила болуш болу лайш АллахӀ Дала паргӀатбохур бу боху тӀаьххьара. АллахӀ Дала, اللهم ارزقنا الخلد في جناتك يا الله. АллахӀ Дала иштта шен лайшка и дешнаш олучу дийнахь, оцу АллахӀ дика хила болуш болчу лайш юккъехь нислойла вай. Оцу АллахӀе доьху вай: وأحل علينا فيها رضوانك. Оцу АллахӀ Дала цу дийнахь шен лайшка ша реза хили-кх шуна олучу дийнахь оцу дика хила болуш болчу лайш юккъехь нисдойла вай Дала. وارزقنا لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة. Я АллахӀ, оцу АллахӀе доьху вай боккъала а шен юьхье, шега хьажар АллахӀ Дала лойла вайна ниӀмат. АллахӀ Дала ша гойтийла вайна оцу ялсамани чохь. АллахӀ Дала ша гойтучех дойла вай. Цундела, лераме бусалба нах, валлахӀи, тахана вай ойла йича, тахана вайна Дала делла хьекъал ду шуна, тахана вайна вай Ӏовдал хила дезаш дац шуна, вай кхетам боцуш хила дезаш дац шуна, тахана вай оцу иблисе, оцу ялсамани чуьра арадаьккхина долу оцу иблисе вай ледайта ца деза шуна вай, дӀаяккха еза шуна вайна юккъера хьаьгнаш. ВаллахӀи, хӀара дуьне дӀадогӀуш ду шуна. ХӀара дуьне ши бӀаьрг дӀакъевлинчул тӀаьхьа, тахана дийна ву хьо, кхана вац хьо. ДӀадели хьуна ша мел долу хӀума. Цигахь хьоьжуш лаьтташ ялсамане ю хьуна, я жоьжахате ю хьуна. Цундела, лераме бусалба нах, АллахӀ Делах кхера деза вай. Боккъала а вай дегнашкахь долуш долу вониг дӀа а къастийна, оцу АллахӀ Деле дерза деза вай. Вовшийн деза деза вай. Вовшашца ларам хила беза вай. Вовшашна насихьат деш, вовшашна ворта волуш хила чекхдовла деза вай. И ду и ислам дин. И ду иза тахана вай цхьа вежарий хила, цхьа бусалба нах хила, вай Делан лайш хила чекхдовлахь, тӀаккха ю и ялсамане вайна кечйина. Ша йистах а ваьлла, со цу чу кхочур ву бохуша, Ӏе ца деза вай тахана, вай хӀора а вовшийн гӀо а деш, вовшийн цхьа вежарий хила асхьабаш санна, радияллаху Ӏанхум, АллахӀ реза хуьлийла царна. Иштта чекхдовла деза вай, боккъала а АллахӀ Дала вовшийн дезар лойла вайна, АллахӀ Дала боккъала а дика вежаралла лойла вайна. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.